Ngavana wa kaunti ya Kiambu, Kimani Wamatangi, nĩwaneena kumana na kũomboangwa kwa maviasala kauta make ala me kĩsionĩ kya Nyayo Stadium mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ayasya kĩĩ kyumanĩte na maũndũ ma ũteti na kĩkiwa kũmũsiĩĩa kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana mwakanĩ ũtũendete wa 2027. Aineena vala ĩseso yĩĩ ya kũomboangwa kwa maviasala aa ĩtwaiwe, ĩseso ĩla ĩwetekana ta yĩ ungu wa ũseseei mũnene wa maovisa ma volisi, ayasya kana nĩwe mwene wa maviasala aa, vala ũkwasya we ndeĩvanĩsya, ĩndĩ eatĩĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte ya mĩao kũkwata aki na kana nũkũendeea kũthũkũma andũ ma Kiambu ate kũsiĩĩwa nĩ ũkũno ũũ. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ngavana ũũ wa Kiambu, Kimani Wamatangi, nĩwesa ũneenea kĩko kĩĩ kĩla kĩtwaĩiwe ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala viasala syake ila syĩ ũtee wa kĩwanza kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi syomboangiwe syonthe nĩ silikalĩ kũtũmĩa matinga na kũkwata wasyo wa lato mũnene kwĩ vo kwanangĩka kwa syĩndũ ta ngalĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, Wamatangi nĩwaumanĩa kĩko kĩĩ vanene, aikĩkonany'a na maũndũ ma ũteti na mũũngamo wake vala wasya kana vai mũndũ eĩsa ũmũtelemya aumĩe kĩng'ang'anĩonĩ kyake kya kwĩtya ũngavana wa kaunti ya Kiambu mwakanĩ twendete wa 2027. Haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama gavana. Wamenifanyia haya, lakini mikono bado niko nayo. Wamenifanyia haya, lakini akili bado niko nayo. Na nyinyi wote mnajua, watu wa hapa Nairobi, watu wa Kenya mzima wamekuwa wanaona. Watu wa Kiambu wamekuwa wanaona. Gavana Wamatangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya siasa sitaki. Na ndio nikafanya hiyo kazi yote ambayo mnasikia Kiambu tunajivunia sasa tumefanya. Ĩngĩ, ngavana nĩwaelesya ta we mwene viasala ũũ kwĩanana na mĩao, na ta waatĩĩie mĩao kũkomboa kĩlungu kyu kya mũũnda myaka 65 kuma kwa Kenya Railways, vala wĩthĩĩtwe ayĩĩva rendi kĩla mwai ũndũ meew'anie. Mungu habagui. Na Mungu ndiye anajua njia ya kila mtu, na yeye ndiye hupeana baraka. Mimi niwaambie ambao wanataka kujua kwa ufupi, mimi nilianza kazi hapa 1994 nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa ninauzanga mandazi na chai ng'ambo hiyo. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari, nikapanda ngazi kidogo, nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari, sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana, na wakati nilikuja hapa, nilienda mpaka kule kwa watu ya reli. Nikachukua lease ya 65, na ninalipanga kila wiki, kila mwezi tunalipa. Kwa sababu we have photos ya kwamba no other man other than the Minister for Interior, he was the one who was supervising these things. Viasala ila ivikĩĩie na kwanangwa nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ nĩ syĩndũ ta vandũ va kũthambĩsya ngalĩ na kũiseũvĩsya maũteli, katĩ wa viasala ingĩ. Ĩseso ĩla ĩtwaĩiwe ungu wa ũseseei mũvyũ mũno wa maovisaa ma volisi. Baada ya hiyo, hapa kuna wanabiashara wengi, na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakafanya, wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnasikia, mnajua kuna Sunday nililalamika nikasema kuna risasi imepigwa nyumbani kwangu. Jana nilijikaza nikasema hata kama mali inaharibiwa sitafika hapa. Kwa vile sijui kama hizi risasi zilikuwa zimewekwa zinilenge mimi mwenyewe wakati wa giza. Lakini nasema mimi hayo yote wamenitendea. Hayo yote, hiyo hasara yote ya hii mikono yangu karibu miaka 40, nitawaachia Mwenyezi Mungu. Mimi nataka niangalie hizi kamera na niulize Mheshimiwa Rais, je, hii ndio Singapore unatengeneza? Hii ndio Singapore tunatengenezewa? Na mimi nataka niulize, hii ni madharau ama sio madharau? Joseph Kitheka, ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo.